Hrơi anai hrơi rơma, hrơi Khua tal pă amăng thun đăo C. Markô črăn 6 glông 14 truh pơ 29. Anai tơlơi klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui ơi Markô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Pơtao Hêrôđê hmư̆ hing Yêsu Khua, yua kơ anăn Ñu jing hing ang hăng arăng laĭ: Yôhan Pô Pơñŭ tơgŭ hơdip mơ̆ng ƀing djai. Yua anŭn pran kơdrưh hling hlang pơƀuh bruă ƀơi Ñu, đa laĭ dơ̆ng Êlia yơh anŭn, ƀing pơkŏn dơ̆ng laĭ Ñu sa čô pô ba hiăp Adai kar hăng sa čô ƀing pô ba hiăp Adai. Hmư̆ anŭn Hêrôđê laĭ: Sĭt Yôhan, pô kâo čŏng tơkuai tơgŭ hơdip laih. Kơyua dah Hêrôđê pơkiaŏ laih arăng mă Yôhan hăng tling ñu amăng sang mơnă. Yua kơ Hêrôđê dŏ kơ Hêrôdia bơnai Philip adơi ñu. Kơyua dah Yôhan laĭ kơ Hêrôđê: Ƀu phiăn ôh ih dŏ kơ bơnai ih, adơi ih. Yua anŭn Hêrôdia reh kơ Yôhan, arăng pơdjai ñu samơ̆ ƀu dưi ôh. Yua kơ Hêrôđê huĭ kơ Yôhan, thâo ñu sa čô mơnuih tơpă hăng mơyang. Hơnŭn ñu dŏ pơgang hmư̆ hăng Yôhan. Hêrôđê hmâo lu anŏ pơmĭn, samơ̆ ñu ăt khăp hmư̆ ñu. Truh djơ̆ hrơi anŭn, hrơi tơkeng kơ ñu, Hêrôđê hrơi ƀơ̆ng huă kơ ƀing pơprŏng, ƀing khua tơhan hăng ƀing tha plơi amăng čar Galilê. Ană dra Hêrôdia anŭn mŭt suang hăng pơmơak laih kơ Hêrôđê tŏm ƀing tuai ƀơ̆ng huă. Ơi pơtao laĭ kơ dra anŭn: Rơkâo bĕ hăng kâo hơgĕt ih kiăng, kâo amra brơi. Hăng ñu ƀuăn laih kơ dra anŭn: Hơgĕt ih rơkâo hăng kâo, kâo amra brơi tơl ha mơkrah čar tŭ mơ̆n. Dra anŭn tơbiă laĭ kơ amĭ ñu: Hơgĕt kâo amra rơkâo? Amĭ ñu laĭ: Akŏ Yôhan Pô Pơñŭ. Čĕč mač mŭt mơtam pơ ơi pơtao hăng rơkâo: Kâo kiăng kơ ih brơi mơtam kơ kâo akŏ Yôhan Pô Pơñŭ pioh amăng jam. Ơi pơtao bơngơ̆t biă mă, samơ̆ yua kơ ñu ƀuăn laih hăng yua kơ ƀing tuai ƀơ̆ng huă tŏm ñu dơ̆ng, hơnŭn ñu ƀu kiăng hơngah hăng dra anŭn ôh. Ơi pơtao pơđar mơtam sa čô tơhan hăng pơđar ba rai akŏ Yôhan. Pô anŭn nao čŏng tơkuai Yôhan amăng sang mơnă, hăng ba rai akŏ Yôhan amăng jam brơi kơ pô dra, hăng pô dra brơi kơ amĭ ñu. Ƀing čuăt tui Yôhan hmư̆ gơñu rai mă drơi Yôhan hăng pioh amăng pơsat. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh, ơ ơi yă amĭ ama kiăng khăp. Hrơi anai hrơi rơma amăng thun đăo C anai ta phrâo hmư̆ ơi Markô ñu čih glaĭ kơ ƀing ta. Amăng hră ñu čih glaĭ kơ ƀing ta, lơ̆m anŭn ơi Hêrôđê ñu hmâo laĭ kơ ană ƀing pô Yêsu Khua ñu jing anăn mơyang hing ang biă mă. Anŭn Yôhan pơtơgŭ hơdip glaĭ laih mơ̆ng ƀing djai. Đa laĭ hmâo mơ̆n pô ba hiăp Adai ƀing Isaia yơh anŭn. Lu pô ñu pơkŏn dơ̆ng laĭ, đa laĭ sa čô kar sa čô ƀing pô ba hiăp Adai. Hmư̆ anŭn hăng sĭt Yôhan pô čŏng tơkuai, pô Yôhan laih čŏng, anŭn, pô Hêrôđê ñu čŏng tơkuai Yôhan. Anŭn yơh, laih anŭn dơ̆ng hmâo mơ̆n Yôhan pô mơnuih tơpă, ñu laĭ tơpă mơtam, yua kơ dah Hêrôđê ñu dŏ kơ bơnai adơi ñu, Philip adơi ñu anŭn. Anŭn yơh, yua kơ dah ñu laĭ anŭn jing Yôhan ñu Hêrôdia ñu areh, sĭt ñu areh kơ pô Yôhan. Yua kơ Yôhan sa čô mơnuih tơpă. Anŭn yơh, lơ̆m ƀơi ñu či pơdjai anŭn Yôhan, ñu ƀu gêh găl ôh, yua kơ dah ñu djơ̆ hrơi gêh găl kah ñu dưi pơdjai, ñu pơmĭn hăng tơlơi sat, yua kơ hmâo ană mơnuih ta ñu pơmĭn hăng tơlơi sat. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, yua kơ ta tui anŭn mơ̆n, amăng pran jua ta, tơlơi hơdip ƀing ta, ta areh kơ tơdruă, areh lơ̆m arăng lĕ tơlơi tơpă, tơlơi hiam, hăng ta areh kơ arăng tơlơi sat, hăng ta ngă hăng tơlơi sat, tơlơi răm. Anŭn yơh, amăng hră hiăp anai ñu čih glaĭ kơ ƀing ta, lơ̆m ơi Hêrôđê anai ñu pơmĭn, ñu gêh găl, ñu pơmĭn hăng hrơi ñu tơkeng kơ ñu. Ñu dŏ hrơi ƀơ̆ng huă hăng iâu ba abih ƀing tha, ƀing tha prŏng, hăng ƀing pô tha khua amăng čar Galilê anŭn. Ñu ƀơ̆ng huă lơ̆m anŭn ñu hmâo mơ̆n ană dra Hêrôdia. Ană dra Hêrôdia anŭn lĕ ñu nao adoh suang pơmơak kơ ơi pơtao Hêrôđê. Ơi pơtao Hêrôđê ñu lăng kơ mơak đơi. Jing ñu hmâo mơ̆n ñu rơkâo, yua kơ dah ñu ƀuăn hlâo laih, ñu ƀuăn, tơlơi ƀuăn ñu anŭn jing ñu lơ̆m hlŏm kơ ñu ƀuăn yơh, anŭn yơh, tơlơi hơdip ñu mă jing hmâo tơlơi soh sat, ñu ƀu thâo hơngah lui ôh. Anŭn yơh, lơ̆m ñu ƀuăn anŭn ñu lĕ, ih rơkâo hơget hăng kâo, yua kơ ñu ană dra Hêrôdia anŭn suang mơak đơi lah. Anŭn yơh ñu ƀuăn hăng pô ană dra anŭn, ñu lĕ hơget ih rơkâo hăng kâo, kâo amra brơi kơ ih ha krah čar tơmơ̆n ñu brơi. Anŭn yơh amăng mơnuih ta tơlơi rơkâo, tơlơi ƀuăn hlâo laih anŭn ta ƀu thâo hơngah lui dơ̆ng tah. Anŭn yơh, amăng tơlơi hơdip ta tui anŭn mơ̆n, lơ̆m ta kơčang mă bĕ, amăng tơlơi hơdip ƀing ta, ta răng mă bĕ, tơlơi hơdip ta, đah mơ̆ ta anăm ƀuăn hlâo ôh, lơ̆m ta tơlơi sat, tơlơi răm, tơlơi sat ta anŭn ta thâo pơpĕ đuaĭ. Anŭn ta rơkâo Jua Khua Yang Adai, rơkâo mơ̆ng Yêsu Khua pô. Yêsu Khua pô yơh kơtrưh mơyang ñu dưi pơklaih mơ̆ng tơlơi sat răm amăng ană mơnuih, tơlơi sat răm amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Rĭm čô ƀing ta, ta thâo kơ kơnang mơ̆ng Khua Yang Adai. Anŭn yơh lơ̆m ñu rơkâo mơ̆ng anŭn ñu čŏng tơkuai Yêsu, čŏng tơkuai Yôhan. Ñu čŏng tơkuai Yôhan anŭn lĕ brơi kơ amĭ ñu. Yua kơ amĭ ñu areh, yua kơ Yôhan lĕ yua kơ tŭ kơ bơnai adơi. Anŭn yơh Hêrôdia ñu areh tơlơi čŏng tơkuai anŭn. Anŭn yơh tŏ ta anai ta hmư̆ hră hiăp ơi Markô ñu čih lĕ rơđah biă mă. Anŭn gah ta lăng glaĭ gah tơlơi hơdip ƀing ta. Ta pơmĭn glaĭ ta pô, ta pơmĭn rĭm čô ta pô ta thâo lui hĭ tơm tơlơi soh sat. Đah mơ̆ ta răng glaĭ kơ pô ta, ta anăm ƀuăn hlâo ôh, lơ̆m tơlơi sat. Ñu ƀu thâo hơngah lui ôh, jing ta mơnuih ta, ta ƀu thâo hơngah lui ôh kơ tơlơi sat, yua kơ tơlơi sat ñu amra truh pơtơl kơ ƀing ta. Rĭm ƀing ta, ta hơdip, ta ƀu thâo hơngah lui ôh kơ tơlơi sat. Či kơ Yêsu Khua, ta tơkê nao pơ Yêsu Khua, tơkê nao Ama Adai, biă mă ñu, ta tơkê nao kơ amĭ Maria, pô tơkê biă mă ñu, amĭ Khua Yang Adai, ta tơkê anŭn yơh, ta dưi klaih mơ̆ng tơlơi sat, tơlơi răm. Anŭn yơh ta bơni hăng pơư pơang kơ Khua Yang Adai mơ̆n, ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Ƀing ta phrâo hmư̆ tŏ ta anai amăng hră hiăp ơi Markô ñu čih kơ ƀing ta. Lơ̆m ƀing ta hơdip, ta thâo kơđiăng mă bĕ, ta lăng mă bĕ, hăng ta thâo pơpĕ hĭ tơm tơlơi sat, tơm tơlơi răm. Đah mơ̆ Khua Yang Adai ñu mŭt hrŏm amăng ta, đah mơ̆ Jua Khua Yang Adai ñu dŏ tŏm ta nanao. Yang sat ñu ƀu lui ta ôh, rĭm ta, ta dŏ hơdip amăng lŏn tơnah. Tơdah ta ƀu hmâo tơkê nao kơ Ama Adai, tơkê nao Yêsu Khua. Kâo bơni hăng pơư pơang kơ ơi yă, amĭ ama, adơi ayŏng, adơi amai kiăng khăp. Anŭn yơh kâo pơjưh tơm anŭn.